Hallelujah. Tuzan caan ah hi bantukin caan ṭha kan pe ṭhan tu kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan umnak hmunhma cio in Bawipa nih damnak a kan pek i a sunglawi taktakmi tuzan caan ah Malaysia ummi Lai mino hna nan retheih buin Bawipa caah caan nan pek i hika hmun ah kan sining dihlak in Bawipa kan thangṭhatmi ka hmuh tikah hin kai lawm tuk hringhran. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zan caan rami nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Hallelujah. Bawipa hi thangṭhat a phu taktakmi a si. Minung cu a ruang a um lawnglawng ah hin thangṭhat kan co. Pakhat le pakhat kan i thangṭhat te ko nain cucu ri a nei. Sihmanhsehlaw Bawipa kan dawt tak cu ri nei lo ca Bawipa kan thangṭhat zong hi ri nei lo in a thangṭhatmi si ko hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Laimi cu sikan kan uar ngai i kan nei kho lo. Koi Chawn nih aw Sa Lian Chawn nih ca ṭialmi ah dawtnak hi mithla he a lo ti. Cucu Koi Chawn siang kan kai lio ti i Sa Lian Chawn si ve cang tu Bawipa rian ṭuan ti i cucu dawtnak cu mithla he a lo ti cu vun ka hrifial tuah ka ti. Dawtnak hi mi tampi a kong cu kan ceih lengmang la mui hmuh khawh si lo ti. I mithla zong hi a kong cu kan ceih lengmang la mui hmuh khawh si ve lo caah dawtnak le mithla hi aa lo ko hlah maw ka ti e ti. I minung nih hin dawtnak kong cu kan chim ko nain a caan caan ahcun kan i dawt ko nain ri a nei. Dawt kan i hlawh lio caan lawngah kan i daw kho hna. Sihmanhsehlaw zeitik caan poah ah kan dawtu cu Bawipa a si. Hallelujah! Zei bantuk minung kan si zongah Bawipa dawtnak ramri ah kan i tlum dih. Hallelujah! Cucu khuaruahhar Pathian a sinak cu a si. Cucaah hi nak tam deuh in Bawipa thangṭhat thluahmah ko hna usih. Laimi, Laimi no hna thawngpang a chia thluahmah ve lai. Bawipa kan cawisan chin thluahmah ve ko hna lai. Peter sungah Bawipa tang ah khan Bawipa tang ah khan Bawipa sinah khan toidor tein um ko law amah nih a caan a za a ti tikah an hlorh te ko hna lai ti. Hallelujah! Cucaah hlorh a duhmi nih cun Bawipa tangah kan i dor a hau. Bawipa kan thangṭhat a hau. Bawipa sunparnak kha pe lengmang ko hna usih. Bawipa tangah i dor lengmang ko hna usih. Bawipa nih a za a ti tikah a kan hlorh te ko lai. Cucu amah bia a si. Cucaah Bawipa tangah lungsau tein don hna usih law kan re a thei bu zong in Bawipa tlang thiang ra ko hna usih. Hallelujah. Reverend Divan nih thawngṭha kan chim i tutiang ka philh kho lomi cu Peter hi Galilee rili ah ngatlaih lei professor a si. Ngatlaih lei professor zong cu ka thei bal lo nain a si ko lai. Ngatlaih thiam taktakmi ka professor kan timi hna cu a si ko. I zan khat cu pakhat hmanh a tlai lo i Jesuh nih Peter tithunak lei ah va kal u law sur kha chep than tuah u ti le Peter nih Bawipa zan khuadei kan chep ṭualmal ko na pakhat hmanh kan tlai lo sihmanhsehlaw ti u na ti ahcun sur cu kan cheh ko lai a ti. Peter nih a tha thawh lonak kong kha fiang tein a chim. A mawh lo zan khuadei cheh i tlaih lonak hmun i khuadei khawh hnu ah sur va chet tuah ti hi minung lei cun hnabei sei si lo. Sihmanhsehlaw a huam lo, a hnabei sei lo buin Bawipa bia a si caah Peter nih a tuah caah nga tampi a tlaih ti si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa bia, Bawipa bia kan fuhnak ah hin Bawipa bia ning in a si ahcun kan huam lo bu zong in kan rethei bu zong in Bawipa sin ah ra ko hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Kha si ahcun zan caan si caah mino nih kan duh ngaimi cu a phungchim a tawimi kha kan duhmi si. Sinain tuzan caan hi nazi ka hmu lo caah vei ka lawm ngaingai. Kha si le Pathian bia kan rel colh hna lai. Luka nih ṭialmi thawngṭha dal 19 caang 20 le caang 30nak te kha kan rel lai. Luka nih ṭialmi thawngṭha dal 19 caang 30nak. Nan hmai khua ah khin rak kal u law nan va luh pah ah khin cit bal rih lomi laa fa nan hmuh lai. Cucu a hri va foih u law hika ah hin ratpi u. Pakhatkhat nih zeicahdah amah mah khakha a hri nan phoih an in ti hna ahcun Bawipa nih a herh tiah va ti ko u tiah a ti hna. A biathiang kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Bawipa nih an herh tiah a herh tiah va ti hna a ti. Tu caan caan ah kan chim ding cu Bawipa nih a kan herh ti kha a si lai. I atu zan i biahmaiṭhi ka van chimmi ah khan ka philhmi pakhat a um i nangmah cu zeitluk na tung a san zongah a zan khatnak na si caah an thei lomi an um lai. Cucaah ka hin ṭuanvo neitu nih introduce kan in tuah ti lo, nangmah tein nai tuah hau tinak a si ko lai kha ti kha ka thinlung ah a ra ṭhan i kai lawm ngaingai. Hi bantuk in caan nan ka pek khawh hi Bawipa nih a ka dawt caah a si. Keimah zong nanmah dawtnak thawngin nan sinah hi bantuk thawngṭha chim kho ding dirhmun ka dir caah hin ṭuanvo neitu nan dihlak cungah kai lawm. Hi bantuk caan ṭha hmang kho ding a ka petu Pathian sin zongah kaa lawm. Keimah cu a ka thei ciami nih cun nan ka thei ko lai i a ka thei rih lomi caah Reverend Hniang Mang ka si. Zophei chaza leadership pastor ṭuan cuahmah mi ka si timi te kha a tawinak tein ka chim lai i a tangmi kha cu a hnu lio zong ah caan kan nei ṭhan si lai, kan chim ṭhan te lai ti kha. Ka konglam hi tampi chim ding ka nei lo. Kei cu Pathian rianṭuantu sawhsawh kha ka si i hi bantukin nan sinah Lai Malaysia ummi Lai mino dihlak nan sinah thawngṭha ka chim i kaa lungkunnak cu Laimi vialte sinah, Lai mino vialte hna sinah Bawipa nih thawngṭha chim kho dingin caan a ka on cang ti kha ka hmuh caah kai lawm tuk hringhran. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha siahcun tuzan caan i kan relmi Baibal kha kan Bawipa Jesuh Khrih a nun chungah voikhat te sunparnak a co lio i thil a cangmi kong kha si. I Synoptic Gospel thawngṭha pali chungah hin Jesuh a nun chungah a rianṭuannak tampi kan hmuh i tuzan caan i kan relmi Jerusalem ah sunparnak in a lut timi a tlangpi. Kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem ah sunparnak he a luh lio kong kha a si. I Jesuh hi hi vawlei cung ah a tlonlen lio ah rian a ṭuan tikah hin a si tawnmi bantukin si loin phundang ti lengmang in Jesuh rianṭuannak kha kan hmuh khawh. I a kau tuk in kan chim ahcun a sau lai caah tuzan caan i kan Bawipa Jesuh Khrih cu Jerusalem ah sunlawinak he a luhnak hi voikhat te a si. Jesuh cu vawlei ah rat hi siangpahrang si ding in le bawi si ding in a ra lo. Rian ṭuanpiakmi si ding ka ra lo, rian ṭuanpiaktu si ding ah ka ra e ti kan thei ciami si. Cucaah sal bantukin ka ra ti. Pathian tluk sinak kha a ngei ko nain sal sinak tu kha ai thim i nawlngeihnak lam kha thi tiang in a zulh e ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah kan hei chim duhmi cu Jesuh a nun chungah zei ruangah dah hi ni ah hin sunglawi taktak in Jerusalem hi a luh kun? Hi pakhat a pahnihnak ah zei ruangah dah cu a luh ahcun Jesuh hi thawngṭha pali chungah hin rang ai citi khual a tlawng ti hi ka hmu lo, hmuh khawh si lo. An ke tein lawng an i cit ahcun an i cit ti cu rili cu minung in tan awk a ṭhat lo caah lawng an i cit i rang an i cit, la an i cit i khual an tlawng ti kan hmu bal lo. Hi mi thengmang ah hin zei ruang ah dah Jesuh nih hin la ai cit ti zong kha phundang te a si Jesuh. Cucaah Jesuh nih ka chim duhmi cu thil vawlei cungah rian a ṭuan tikah a sawhsawh in a tuah bal lo. A sawhsawh in a ṭuan bal lo. Duhnak chimhnawh chan kha a neih lengmang. Cu la hmanh ahcun thil si tawn tawn ning kel ahcun cit a cumi le a tlei a zami kha hman a si tawn. Rang kan hman ahcun rang hrem ciami le hman awk aa tlakmi kha hman a si tawn. Cit bal rih lomi la fate a ti hoi. Zeiruang ah dah Jesuh nih hin cit balmi tampi a um ko nain cit bal lomi theite hi ai ham ti zong hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Cucaah tuzan caan ah Jesuh nih hi tan i a rianṭuannak le Jerusalem lei a luhnak kong te kha tawite ruahṭi ding in kan sawmmi hna kha a si. A pakhatnak ah van lut colh ko selaw La cit in khuachung lei luh timi hi Judah phung ah Judah mi hna nih zeitik caan ah lah la asilole rangtum rang an i cit i khuachung ah an luh ti ahcun teinak hmuhsaknak a si timi kha kan hmuhmi a si. Ral an doh tikah, ral an tei tikah la asilole rang kha an i cit hna i khuachung ah an rak lut i cuticun khuami vialte hna nih an dawn hna i cuticun zihmui pangpar phunphun in an dawn hna i cuticun teinak a hmumi ralkapbu le siangpahrang kha an dawn tawn hna timi kha Judah phung ah hmuhmi a si. Cucaah Jesuh nih hi ni thengte ah la kha ai cit i Jerusalem lei a luh ti ahcun teinak bawi a sinak hmelchunhnak caah a si timi kha hngalh khawh a si. Jesuh hi vawlei cungah bawi siangpahrang a sinak power pia ding ah a ra lo nain Jesuh cu van Jerusalem ah teinak ngan taktakmi hlawhtlinnak he van Jerusalem ah nangmah le keimah a kan luhpi te nak ding kha teitu a sinak langhternak a si ti kha hmuh khawh a si. Biahalnak pali panga in kan van tuah lai i a chet panga lawnglawng in kan van rel lai. Hi hi tara kan theih lengmang mi a kong si i a tuanbia kha tlamtling in kan chim ti lai lo. A pakhatnak ah sunglawi ngai Jerusalem lei a luh lio ah zei ruangah dah cit bal lomi la ai thim hnga ti kha biahalnak. Jesuh nih cit balmi tampi la rang a hngalh ko, an umnak zong a thei ko, zultu hna zong nih an thei ko. Zei ruangah dah nan hmai khua kha nan va kal lai i mi nih cit bal lomi la ai hren komi kha nan va hmuh lai cucu nan va lak lai nan rak put lai tiin cit bal lomi la thengte kha Jesuh nih a hal a hal hna ti kha hal awk a ṭha ngaingaimi ruah awk aa tlak ngaingaimi a si. A tawinak in kan chim ahcun Jesuh nih cit awk aa tlak rih lomi lafa ti kha a theih ko nain Jesuh nih ai thimnak a ruang cu cit bal lomi cit awk a ṭha lomi lafa te kha cit awk ṭha ser a duh caah a si. Hallelujah! Jesuh nih cit bal lomi, hrem bal lomi ti ai thimnak a chan cu cit awk ṭha, cit awk tlak ah ser a duh caah a si. Hallelujah! Nihin ni ah nangmah nai hmuh ning ah nai tlak lo men lai unau. Keimah zong kai tlak lo men lai. Kan i tlak le tlak lo ruang ah si loin hman awk ṭha ser a kan duhtu Jesuh si caah si. Hallelujah. Nihin ni ah Jesuh nih hman ding in na duh. Jesuh nih hmanmi hna kan zoh lengmang tikah tar a hmang bal hna lo. Fa pali panga ngei cia a hmang hna lo. Tlangval mino te a thim hna. Hallelujah. Cucaah rianṭuan awk Bawipa caah tette ṭha. Kha kan si saling cu mino kan si lo caan ah a si. Hallelujah. Mino hi thinlung ruahnak a tueh cung lei zong ah zeihmanh an si rih lo ti hi Bawipa nih a hngal lo maw a hngalh ko. Sihmanhsehlaw hman awk ṭha ah ser a kan duh. Minung nih cun company pakhat khat nih cun kan thiamnak pakhat khat ruahchih in rian an kan khan tawn. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun kan sining hngalh bu tein a kan thimtu a si. Hallelujah! Cucaah cit bal lomi a si thei buin a thimnak cu cit awk ṭha ser a duh caah le a sunparnak hrawmh a duh caah khan a si ko. Cucaah nihin cit bal lomi zei bantuk minung zong kan si ko lai. Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a kan herh. A kan herhnak a ruang cu hmanrua ṭha ser a kan duh caah le a sunparnak hrawm a kan duh caah a si. Hallelujah. A pahnihnak ah 30 ah kan hmuhmi cu ni 30 ah a hri kha nan phawi lai i a ti. Aa hren caah ai hren komi la a si caah a hri phawi a hau ti kha cu hal hmanh a hau lo. Sihmanhsehlaw a hri kha nan phawi lai i a ti. Cu bia cu zei ruangah dah a hri nan phoih lai a ti. Question kan tuah lai maw question. Hrengtu hri a nei tinak kha a fiang. Cucaah Jesuh nih a hri kha nan phoih lai i a tinak a ruang cu hrengtu hri a nei ti kha a fiang. Cucaah Jesuh nih a sin an phanh khawh nakhnga amah nih ai herhmi Lafa cu amah sinah a phanh khawh nakhnga a pakhatnak ah hrengtu hri a aa phoih a hau. Hallelujah! Dawtmi u le nau hna, Jesuh nih a kan herh lio ah Jesuh sinah a phanmi kan si khawh nakhnga ding caah zei hri nih dah an hren? Zei hri nih dah an hren? Jesuh caah hin kan ṭhahnemnak ruah in Jesuh nih a kan herh lo. Kan ṭhahnem lo bupi in Jesuh nih a kan herhnak a ruang cu hman awk ṭha ah ser a kan duh. Sihmanhsehlaw a kan hrengtu hri kha kan i phoih i amah sinah kan kal a hau. Hallelujah! Cucaah hri kan nan phoih lai a timi cu hrengtu hri kan nei. Mi cheu cu zei hua lo Facebook hri nih kan tlaih. Mi cheu cu nungak hri nih kan tlaih ko lai. Mi cheu cu hi Malaysia bang cun a tam tuk a min hmanh ka chim cawk le vei thaika he vei a phut a hring he rang he busi he butu he a kan hrengtu ding Satan hi tactic tam tuk a nei. Lai mino hna ṭha tein ruat hna usih. Hri zei hri nih dah an ṭem, zei hri nih dah an hrem ti kha ruah a hau ngaingaimi a si. Cucaah hri phoih hmasa lo cun Jesuh sin phanh khawh a si lo timi kha hi biafang nih hin a kan cawnpiakmi a si. Hi unau a ṭemtu hri kha Bawipa Jesuh bia in kan i phoih i Jesuh sinah kan kal lo ahcun Jesuh nih a kan hmang thiam lai lo. Ṭha tein ruat hna usih. Hri hi a fate mi a lo ko lai nain na thihpi te lai. Bawipa bia in kan phoih lo ahcun tuchan chan ah la si ti loin Bawipa bia nih nangmah le keimah kha kan herh. Hallelujah. Cucaah hri hrengtu ah a phoimi lawng kha Jesuh nih a hman tawn hna i an sining nakin tam deuh in sunparnak kha a hrawmh tawn hna. Hallelujah. Cucaah a kan hrengtu hri kha fiang tein zoh ṭhan hna u sih. Kan khua tiva kan riah lio ah Saya Bawi Ci he tiva kan kal i cuka ahcun zutu kha a hmu lo i ai lam sual ciammam i a tuk ciammam i a ai a ṭhat ning a fak tuk e ti la a ke a tuk le a tlu le a kut a va ban a kut a tuk ri khun e ka. kan ṭih tuk cang a fa ning ti awk ṭha. Mah khawh hnu cun ka chim duhmi cu a kornak kha a lam hrimhrim kan lam ngam ti lo. Lawkuang kan hlon bak kha zutu um lonak hmun zong kha kan ṭih tuk cang i lu pakhat pakhat kan kan ti kan kal lengmang le zutu kha zeitluk in dah ṭih a nun i zeitluk in dah a mit tuk a fak ti kha kan mit nih a hmuh i a hngalh khawh cang hnu khin cun hrial law pa chi ko law ti rak kan ti lengmang a duh in kan duh ti lai lo a um lonak hmanh ah vei lungcung lungcung in kan zuang. Babil hna ka chim duhmi cu thil ṭhalo kan timi le thil ṭha kan timi hna hi kan i fian taktak lo ruangah dakaw kan lamh lengmang nak a ruang a si cu. Si lo maw? Nihin ni ah zoh hmanh u kan pawng kan kam ah ti a nung taktakmi ralhrang Ahodah ṭih lomi um? Zeitluk zu na rit lo, zeitluk na ba na reng zong ah eh a man mi na ti zong ah lu a khumi ra na sala eh mari mari te hna sala eh ka lo cang. Aho man kan dir ngam lo kan ṭih cio hna zingka zong ah kan ṭih hna san ṭim zong kan ṭih hna zeitik can poh zong ah kan ṭih hna a ngai ngai lo ti ahcun kan na pum cuahmah lio zong ah kan ṭih ko hna. Zeicah mi thattu an si ti kha aho paohpaoh nih kan i fian caah a si. Dawtmi hna ruat hna usih. Taksa mi a that khotu hmanh kan ṭih hna ahcun nihin an kalpitu, an hrengtu hi taksa he thlarau he a kan thattu ding a si ahcun cu nak cun ṭih a nung deuh lo maw? Cucu kan i fian a hau. Cucaah a kan ṭemtu hri kha Bawipa bia in phoih ko hna u sih. A kan hmangtu cu Bawipa a si lai. Hallelujah. Cun a pathumnak ah a hri kha nan phoih lai i ka sinah nan ratpi lai e. Hri phoih tiang lawnglawng kha za lo. Mi tampi cu hri cu voikhat cu an i phoih nain Jesuh sin an kal lo caah an i hrennak pawng ah an um ṭhan lengmang. Hallelujah! Cucaah i hri phoih tiang lawnglawng a za lo. Jesuh sinah a kan herhtu sinah kan panh a hau. Kan thangṭhat a hau. Amah sin hrimhrim ah kan va phanh a hau. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Caan tampi cu kan i sum, caan tampi cu kan hrial ko. Sihmanhsehlaw hrial le sum tiang lawng kha za lo. A kan herh taktak tu, man a kan duh taktak tu pa Jesuh Khrih sinah kan kal a hau. Hallelujah. Cucaah phawi tiang lawng a za lai lo hi Jesuh nih a kan hman khawh nakhnga biatak an chimnak ah pan ko hna usih. Thangṭhatnak hmun ah pan ko hna usih. Kan sining tein cawisan kan duhtu cu Bawipa a si. A palinak ah zeicahdah nan thawi an in ti hna ahcun Bawipa nih herh tiah va ti ko u a ti hna. Khuaruahhar ngaingai a si. Mi neihchiah la kha Bawipa nih a herh tiah nan va ti ko hna lai ti hi zoti cu um lo ngaingai. Aho si ka theih ṭung lo. Zei ruangah nan mah nawl in la cu nan a hri cu nan phoih ti ding kha si nain Jesuh nih a chim bantuk tein an va kal i an va phoih taktak tikah la ngeitu nih zeicahdah nan phoih ti Bawipa nih a herh an ti. E a ti bak ve ko. Hallelujah! Zei bantuk nih a kan ṭem zongah Bawipa nih a kan herh ti kan theih khawh hnu cun zeihmanh nih a kan tlai kho lo. Hallelujah! Bawipa nih an herh hna, no hna. Bawipa nih an herhmi hna hi na sining theih cikcek bu ko kan a kan herh cu. Na santlai lonak, hman awk naa tlak rih lonak, a fa lawnglawng na sinak kha a theih ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an herh. Hallelujah! A kan herhnak cu kan nawl rih ko lai. Man awk ṭha ser a kan duh cang caah a si. Tuzan ah Bawipa nih an herh hna. Tampi chim ding ka nei lo. Bawipa nih an herh lio caan ah kan kal ahcun Bawipa sunparnak kan i hrawm lai i Bawipa nih a kan hman te lai. La fate cu fate ko mi nih cit ding ah an ruat rih lo nain Bawipa nih a hman caah Jerusalem a phan. Hallelujah! Cucu si Bawipa hmanmi cu kan i tlak le tlak lo kha biapi si lo. Am kan hmangtu aho dah si ti tu kha biapi deuh si. Hallelujah! Cucaah zeicahdah an in ti hna cun Bawipa nih a herh va ti ko u a ti hna. Hi Jesuh hi nei vawlei chung vawlei le chung ummi vialte hi Bawipa ta an si ti kha langhter duhnak si. Nannih cu chan tawi ca lawnglawng a kengtu nan si, a ngeitu taktak Bawi cu kan Pathian lawnglawng a si ti kha Jesuh nih chim duhmi a si. An ngeitu na thei maw? Bawipa hi a kan ngeitu a si. Vawlei can toi te ca lawng a si. A kan ngei taktak tu sinah a caan um lio te ah i thoi hna u kal caan a za. Bawipa nih a herh va ti ko u a ti. A panganak ah Jesuh nih an va kalpi i a hri an va phoih khawh hnu ah zeicahdah hihi nan tuah ti Bawipa nih herh an ti i an phoih bak ve i an ratpi tikah Jesuh sin an phan. Hallelujah! Cu khawh cun Jesuh nih a keng ah puan kha an denh piak i ai ci ti ka hmuh. Hallelujah! Hallelujah! La a ṭhatnak, la a busy le la a pingiazi a zeihmanh a quality zeihmanh a langhter lo. Cit bal lomi la ti lawng a lang. Sihmanhsehlaw Jesuh sinah an phanh bak in Jesuh nih a cite ti kan hmuh. Hallelujah! Zei kan si le si lo kha biapi si lo. Jesuh cit taktak mi kan si maw ti kha biapi si. Kha kan lo ngaingai ko lai hi. Kan lo cio ko hna lai hi. Jesuh cit taktak mi kan si maw? Nihin kan thangṭhatnak ah kan thinlung dihlak in Jesuh kan chungah nun buin Bawipa thangṭhat kan si a ti taktak hoi. I Jesuh nih ai cit khawh. Jesuh nih ai cit khawhmi la cu zei bantuk la dah si? A pakhatnak ah hrengtu sining ai phoihmi la kha Jesuh nih a citmi cu si. Jesuh nih a hman khawhmi la cu hrengtu sinin ai phoihmi la kha si. A pahnihnak ah Jesuh sin a pha taktakmi la kha Jesuh nih a cit khawh hna. Hallelujah! Ai phoih tiang lawnglawng kha Jesuh nih ai cit hna lo. Jesuh sin ah a pha taktakmi kha Jesuh nih ai cit hna. Jesuh hman awk ṭha kan si khawh nakhnga biatak an chimnak le thangṭhatnak hmun tiang a pha zungzalmi si ko hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah Jesuh sin a pha taktakmi la cu Jesuh nih ai cit khawh hna. Bawipa nih atu hi Lai mino hna an herh ko hna. Atu hi Bawipa nih an herh ko hna. Jesuh nih nangmah hrimhrim kha cit an duh. Na santlaihnak tlaihlonak kha Bawipa nih fiang tein an hngalh. Sihmanhsehlaw a caan lio te ah kannih zong kan i phoih i kan kal ve a hau. Cun caah a donghnak ah u le nau hna, Jesuh nih a citmi la si ti loin Jesuh nih a hmanmi hna, Jesuh nih ai citmi nun cu zeidah si ti si ahcun amah duhnak lawnglawng in aa rinh i a kalmi si loin a herhtu Jesuh duhning in a kalmi cu Jesuh nih ai citmi hna cu an si. Hallelujah! A pahnihnak ah Jesuh cit ruangah tuar caan cu a um ve ko nain Jesuh ca phahmi sunparnak puan a lamtu zong kha an si chih kha philh hlah hlah u sih. Jesuh nih a hmanmi hna minung cu Jesuh nih a cit hna caah zalam ti lo i a caan caan ah an re thei ko hmanhsehlaw Jesuh caah phahmi puan a lammi zong an si chih ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah u sih. Jesuh caah tuar in deuhdeuh thluachuahnak ngan deuhdeuh ti kha si ko. Cucaah amah tangah khan lungsau tein toi i dor ko law amah nih a caan a za a ti tikah an hlorh te ko hna lai. Kannih cu a kan herhtu pa sin i kal kha si. Cun a palinak ah Jesuh nih a hmanmi hna nun cu a kunmi nun a si. Tang aa ṭhutmi nun a si. Keimah, keimah, keimah ti a ṭang aa lengmangmi minung hna hi Jesuh nih hmanmi an si kho lo. Jesuh nih a hmanmi hna cu Jesuh tang ah an um caah keimah ti lung an put kho lo. Keimah timi lungput kan neih ahcun zei bantuk bu, zei bantuk Khrihfabu hmanh ah remnak chungkhar zei bantuk hmanh ah remnak um kho lo. Jesuh hmanmi kan sinak cu tangdor nun kan neihmi ah hin a si hau. Cun a panganak ah an cungah Jesuh nih a cit hna caah Jesuh nih citmi ka si ti kha khuazei ka an um zongah an philh bal lo. Hallelujah! Jesuh nih ai citmi hna nun cu a harnak, lawmhnak, kat an chu hna zongah, chul hna lo zongah Jesuh nih a ka cit ti kha zeitik hmanh an philh lo ee ti. Hallelujah! Jesuh ai cit taktakmi pumpak kan si maw ti kha a biapi taktakmi a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, cuticun Jesuh cu sunparnak he Jerusalem ah a luh tikah mi vialte nih an ton i hawi dang tawnkelnak hmanh in sunglawi deuh in Jesuh cu a nun chungah voikhat te sunparnak conak ding caah biapi taktak in ai thimmi cu hrem bal lomi mi nih hnabei sei lomi laa fate kha ai thim i ai thim cang caah Jesuh cit ruangah santlai ah a cang i Jerusalem kha a phan i cu bantuk cun Jesuh kha an hmuh tikah mi vialte cu an i lawm i puan kha an phah i Bawipa kha an thangṭhat ti kha kan hmuhmi a si. Jesuh hmai ah an puan ṭhaṭha kha la lamh awk dingah hechet tiah an phah hi an hrut maw? Puan a pam lo maw? La lam ding le rang lam ding ahcun puan phah cu zeidah herh ti khawh a si. Sihmanhsehlaw mi vialte nih Jesuh a rat lioah puan an phah i la an lamhternak a ruang cu la ca si loin la cung i ummi Khrih kha fiang tein an hngalh caah a si. Hallelujah! Kannih zong Bawipa caah kan puan kan phah khawh nakhnga a cung i a ummi Jesuh kha kan fian a hau. Cucucu thluachuah kan timi cu a si. Cucaah nihin ni ah Jesuh nih an herh lio ah hin Jesuh caah ai manhmi le Jesuh caah ṭemtu hri kha Bawipa bia in a phoih hna usih law a caan lio te kal ko hna usih. Hman a kan duhtu Jesuh nih a kan herhnak a ruang cu hmanrua ṭha, hman awk tlak ah le a sunpar lianngannak kha nangmah nu nangmah pa santlai lo hmang in langhter a duh caah kan herhmi a si. Lai mino vialte hna Bawipa nih an herh hna. A caan um lio tiang Bawipa caah kan thinlung kan ruahnak dihlak in Bawipa sunparnak pe ko hna usih. A biathiang kan dihlak za Bawipa nih thawk in chuah piak seh.